Nagaland um, Mizoram um, Khasi Hill um. Hia chu min ama ama nam min a gam anei bang a chu hon, i nam min uva chu cha chu i nei thei lou uva ahile, Kuki chu hoiya i pansah diu tam? Phungsutna i nei diu ham? All tribe neocha cha ho suhboina i nei diu ham? UKLF in tuna Kuki reunification kitina hi a hope chu ipi ham tile, Kuki hi nomenclature ahi. Anoiya hin Naga hilou, non Naga sese, kikhaikhom jouse hi, cha Kuki a kikhai sese, Kuki hiuve tina ahi. Tunin Kuki in atum ben pon jong anei pon, pao jong anei pon, cultural jong anei thei pon. Tuna kama, ka u nu ham ka nu kati ram a cheng khu, Zou pon hi chu, Zou tribe pon hi chu. Hilai a cheng nu, i nunga nu in a cheng khu, Tharo pon hi chu, Khamtang pon khu. Khat Gangte pon hi chu, khat Simte pon hi chu, khat Vaiphei pon hi chu, khat Hmar pon hi chu, khat Paite pon hi chu, khat Kom pon, khat Aimol pon. Hiche jouse chu kigop uva ahile Kuki pon hung hi ding chu. Hiche jouse pao chu hung kigop ni teng le Kuki pao hung hi ding chu. Tuna Tharo pao chu Kuki pao kiti thei lou. Tharo deilou jeh a chu Kuki, Tharo deilou jeh a chu Kuki chu tribe so ding hilou chu. Nam sunga ka chepi chu chu a. Ahi a tulai a mi tamtah in ve leu chun, na min na sut uva na mai a, a vana Kuki na sut lou jong ipi na tina, Kuki chu phung ana hisah uva. Phung hilou pi chu mem. Nomenclature hi chu mem. Naga hon Naga amen bang uva eihon Kuki Naga hilou jousen i men u i kikhaikhom na Kuki chu chu mem. Hitia hi i chepi uva hitia i lah uva hi teng le, i nam uva chu i political demand bol lou chu government in i kihoupi ding u. Gangchal a i kihoupi ding u chu. Tuna Zomi kiti a Churachandpur a group khat a tu um a umna khu koi umsah ham? Kuki kitum lah ho jeh le Kuki pao ka ahi ti ho jeh, Kuki pon ahi ti ho jeh a Zomi khu umdoh hilou ham? Lainat um hilou ham khat te ho?